warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Oke guys, di video kali ini gue pengen mukbang Indomie seleraku. Yaps, Indomie goreng guys, Indomie goreng. Kalau makan satu kurang, kalau makan dua kebanyakan. Tapi kali ini gue pengen makan 3 sekaligus plus 1 telur. Tapi ya guys, sebelumnya gue pengen ngasih tahu nih, jujurly banget. Terakhir gue makan tuh tadi jam 1 siang. Makan nasi ya, makan nasi. Terus sekarang gue nge-record ini jam 8 malam. Nah, dari jam 1 siang tadi sampai jam 8 ini gue belum makan nasi lagi. Sengaja, soalnya kan pengen bikin konten. Jadi langsung aja kita keluarin Indomie seleraku. Tada! Indomie seleraku. Makanan sejuta umat. Kalau makan satu kurang, kalau makan dua kebanyakan. Tapi gue makan 3 sekaligus. Sumpah yang gak estetik banget. Iya emang gue tadi lupa ngeceplok telurnya malah digabungin. Ini tuh indominya gak direbus doang, tapi gue oseng-oseng gitu guys. Ih, lu baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi sebelum disantap, jangan lupa berdoa. Menurut kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Apaan sih? Bismillahirrahmanirrahim. Rasa Indomie goreng. Rasa Indomie goreng. Rasa telur. Sumpah ini udah berapa suapan sih gue? Ada yang ngelip. Malu. Bosan banget sambil nendang ah. Gimana dong kenyang? Udah guys, gue udah gak kuat karena mie-nya gak habis-habis. Masih banyak juga. Jadi kita ambil jalan cepet aja buat ngabisin ini. Yeay, habis. Kalau udah habis ini gue bakalan usus buntu atau enggak. Tapi yaudah lah ya, nikmatin aja gitu. Oke guys, karena sekarang gue udah kenyang pakai banget. Oke guys, that's all from this my video. Don't forget click subscribe and see you next time. Wassalamualaikum.